Herkese selamlar. PPC serisinin ikinci videosundayız. Bu videoda ilk videoda yaptığımız PPC'nin otomatik reklamın raporlarını alacağız. Raporları analiz edeceğiz. Bu raporlar neticesinde manuel PPC oluşturacağız. Hemen başlıyoruz. Şimdi Amazon Seller Central platformumuzun içerisindeyiz. Sol üst köşeden menüye gidiyorum. Advertising, Campaign Manager. Şöyle bir dipnot. Eğer birinci videoyu izlemediyseniz bu video hiçbir işinize yaramayacaktır. O yüzden şuradan bir yerden birinci videoyu izleyin. Şimdi burada biliyorsunuz bizim Oto Deneme 1 adlı bir kampanyamız var. Biraz bunlar nasıl incelenir onu anlatayım. Raporları almadan önce. Kampanyalar sayfamızdayız. Bir tane reklamımız olduğu için bir tane var burada. Oto Deneme 1'e tıkladım. Bu reklamın içerisinde bir de grup var. Birden fazla grup oluşturulabiliyor ama biz bir grup oluşturmuştuk. Bu grubun da içine girdim. 1. Kontrol etmeniz gereken yer targeting. 2. Search terms. Önce targeting'e bakalım. Bunların hepsini anlatmıştım. Close match, lose match, bunların hepsini biliyorsunuz artık. Targeting'de neyi kontrol ediyorsunuz? Date range lifetime olarak ayarlı, yani bu zamanla açtığın süreden itibaren neler olmuş onları gösteriyor. Şu columns'te arkadaşlar customize columns diyorum ve buraya birkaç bir şey ekleyeceğim. Impression, görüntülenme, clicks, bunu ekledim. Sonrasında cost per click, bunların hepsi bir işe yarıyor aslında. Bunların hepsini ekleyebilirsiniz ama en önemlisi ECOS. ECOS'u da ekledim. Apply butonuna bastım. Gördüğünüz gibi buraya impression sütunu geldi. Buraya clicks, buraya spend, buraya CPC. Bunlar ne anlama geliyor? Hepsini açıklayayım. Impression gösterim arkadaşlar. Close match'te kaç gösterim oldu? Atıyorum 1000 gösterim oldu. Tamam. 1000 gösterim başına kaç klik aldın? Atıyorum 1000 gösterimde 50 klik aldın. Okey. 50 klikin sana maliyeti ne oldu? Atıyorum $100 oldu. $100'ın klik başına ortalama maliyeti neydi? Yani cost per click, CPC. Atıyorum 1.50. Sonrasında kaç order aldın? 10 tane order aldın. 50 tıklamadan 10 order aldın. Burada kaç para kazandın? Yani ne kadar ciro yaptın? Ve ECOS oranın. ECOS oranın yüzdesel olarak yüzde kaç? %40, %50. ECOS'a neden önemli dedim? Şu yüzden önemli. Kar marjınızın çok üstündeyse ECOS oranı, ne kadar üstündeyse o kadar zarar ediyorsunuz anlamını taşır bu. Atıyorum close match'te ne yaptık? %50 ECOS oranını yakaladık. Senin kar marjın %45 ise eğer %5 zarar ediyorsun anlamına geliyor. Peki bu kötü bir şey mi her zaman? Her zaman kötü olmayabilir. Tabii ki her zaman sen bunu kar marjının altına getirmek zorundasın ama sana bu %5'lik zararla organiğini daha fazla arttırıyor olabilir reklam kampanyalarının. O yüzden %5 zarar ediyorsan bile bazen kampanya çalıştırmak mantıklı olabiliyor. Bunu da atlamamak lazım. Devamında close match, lose match ve bunların diğerleri de var. Bunların hepsini analiz edin burada ve burada bütçelerini ayarlayın. Biz bunları birinci videoda hepsini ayarlamıştık. Yüzeysel anlatıyorum o yüzden. Eğer kötü çalışan varsa onu kapatın. Ürününüze göre değişir. Search terms'lere geldiniz. Yine kampanyanın içinde. Burada data yok tabii ki. 30 günlük ya da 60 günlük ayarladınız. Burada kelimeler olacak arkadaşlar. Atıyorum workout equipment'dan işte 5 tıklama almışsın. Bir tane satışa dönüşümün var. Onun dışında push up board kelimemizden 20 tıklama almışsın. 2 tane satış var. Atıyorum diğer kelimelerden tek tek burada senin customer search dediği alanda kelimelerin gözükecek. Bu kelimelerle ne yapacaksın? Onu birazdan Excel tablosunda göstereceğim. Bu kelimelerin iyi sonuç verenlerinin hepsini bir yerde toplayacaksın. İyi sonuç veriyor, bakacaksın. Bunları manuele atacaksın. O kelimelere özel farklı bir kampanya hedeflemesi açacaksın. Şimdi Excel'i nereden indiriyorsunuz? Yani bu kampanyaların raporunun Excel halini nereden indiriyorsunuz? Şurada reporting var, gördünüz mü? Reporting'e tıklıyoruz. Sponsored Ads Report, buna tıklıyorum. Create Report var burada. Create Report dedim. Şurası Sponsored Product, Search Terms Summary, 30 günlük. Sağ üstte Run Report var. Processing diyor. Sayfamızı yeniliyoruz ve devamında download. İndiriyorum raporu. İzin ver dedim. İndirdim. Evet, raporumuz burada arkadaşlar. Şimdi demiştik ya impression, clicks, işte bunların hepsi de aslında aynı şey. Cost per click, spend, 7 günlük satış, ECOS oranın vesaire. Burada asıl önemli olan nokta ECOS oranımız. Mesela push up board kelimesinden 614 görüntülenmede 16 klik almışız. Bu kliklerin tıklama başına maliyeti bize 1.48 olmuş. Toplamda $23'lık bir harcama yapmış ve bize sadece $39 getirmiş.
satışlardan. Sonuç olarak %59'luk bir ACOS oranı var bu kelimenin. Şimdi %59, 60'a yakın. Senin kar marjın %45 ise ne yapıyorsun aslında sen? Burada %15 zarar ediyorsun. Peki bu kelimeyi negatiflere eklememeli misin ya da bu kelimeye hedefleme yapmayacağız mı anlamına geliyor? Hayır, öyle bir şey yok. Bu bizim ana kelimemiz zaten. Zarar da ediyor olsak, %15 zararla da olsa biz bu kelimeyi mutlaka kullanacağız ve iyi bir duruma getirmeye çalışacağız. Ne yapacağız? Phrase var, exact var, broad var. Hangisinde iyi çalışıyor? Bunları test edeceğiz. Birazdan onları göstereceğim. Onun dışında workout equipment'larda 400 görüntülenme almışız. Sadece bir klik ve hiç satış yok. Zarar ama $1.50 harcamış zaten komple kampanya boyu. Push-up board 155 görüntülenme almış. 2 klik. 155 görüntülenmede 2 klik. $3 harcamış. Bize 9.99 getirmiş. %30'luk bir kar marjı var burada. Bunlar örnek bu arada. Haberiniz olsun. Öyle anlatmak için böyle bir şey yaptık. Ama böyle birebir böyle geliyor tablomuz. %31 kar marjı var. Bunda ne yapabiliriz mesela? Impression düşük, haliyle klik düşük. Yani az gösterim, az klik demek. Daha fazla klikle daha fazla satış alabiliriz. Çünkü kelime iyi. O zaman ne yapacaksınız? Manuel kampanya oluştururken bu kelimenin bütçesini biraz daha arttıracaksınız ki bu kelime daha fazla görüntülenme, daha fazla klik ve daha fazla satış getirsin. Yani daha iyi çalışsın. Egzersiz kelimemiz o 108 görüntülenmede bir tık almış ve yine bir satış getirmiş bize. 9.99 %15. O zaman ne yapacaksınız? Bunun da görüntülenmesi az. Bunu da biraz arttıracaksınız ve daha fazla görüntülenme, daha fazla klik ve daha fazla satışa dönüşüm bekliyor olacağız. Şimdi sadece ACOS'a göre değerlendirelim mesela. Sıraladım artana göre. Evet, burada %6'lık bir ACOS'umuz var. 437 görüntülenme, 2 klik ve devamında 2 satışa dönüşmüş gibi duruyor. $24 getirmiş. %6'lık bir ACOS oranı var. Bunu kesinlikle değerlendireceksin. Artık bu kelime ise, asinse hangi kelime ise bunu kesinlikle değerlendireceksin. Buna farklı bir kampanya da açabilirsin tek başına. Bunlara göre hepsine karar veriyor olacağız. Şimdi ben burada ACOS'a göre düzenledim hepsini. Bu tabloya göre manuel bir PPC oluşturalım. Bu tablo böyle kalsın. Devam ediyorum. Tekrar şu menüden Sponsored ve Campaign Manager'a tıklayıp kampanyaların ana sayfasına geldim. Oto deneme bir çalıştı ve bunun raporunu aldık. Şimdi manuel reklam oluşturacağız. Create Campaign dedim. Sponsored Product, bunların hepsinin ne olduğunu yine anlatmıştım. Continue. Evet, önce bir grup ismi belirlememizi istiyor. Bu grubun ismi keyword olsun. Kelimeleri hedefleyeceğim. Eğer asinler varsa aynı kampanyanın içine bir de asin grubu oluşturabilirim. Yani rakiplerimi hedeflediğim bir grup oluşturabilirim. Ya da başka bir kampanya içerisinde sadece asin grubu oluşturabilirim. Değişir kafama göre. Şimdi keyword grubunun ismini verdik. Ürünümüz burada. Ürünümüzü ekledik. Manuel targeting'i seçtik. Artık otomatik değil, manuel seçiyoruz. Çünkü kelimeleri kendimiz yazacağız. Burada da manuel targeting türünü soruyor. Keyword hedeflemesi, kelime hedeflemesi mi yapacaksın? Yoksa product targeting, ürünlere mi hedefleme yapacaksın? Yani rakiplerini mi hedefleyeceksin diye soruyor. Biz burada kelime hedeflemesini yapacağız. Kelime hedeflemesini yaptığımda bana burada suggested önerdiği kelimeleri gösteriyor listemle alakalı. Fakat benim elimde zaten iyi çalışmış kelimeler var. O yüzden ben buradan enter liste basıyorum ve kelimeleri kendim manuel buraya gireceğim arkadaşlar. Şu kelime iyi çalışmış. Bunu aldım. Örnek olsun diye yani. Bakmayın kelimeye. Bu kelime iyi çalışmış. Bunu aldım. Bu kelime nasıl çalışmış? %30 çalışmış. Bunu aldım. Bu kelime kaç çalışmış? %59 çalışmış ama ne demiştik? %15 zarar bile ediyor olsak fark etmiyor. Bunu zaten ana kelimemiz olduğu için alıyoruz. Alıyorum yani. Siz bilirsiniz. Denemek lazım bizim için. Şimdi bunların hepsini aldım. Broad, phrase ve exact olarak yukarıda seçili olan match type'ları görüyorsunuz. Broad, phrase, exact. Şimdi bunları anlatacağım. Atıyorum, push-up kelimesini hedefledik. Broad olarak hedefledik sadece, değil mi? Broad olarak push-up kelimesini hedefledik. Broad seçerseniz eğer Amazon size push-up'ta gösterir. Zaten gösterecek. Ama bu kelimede oynamalar da yapar. Size push-up board kelimesinde de gösterir. Sizi push-up equipment board kelimesinde de gösterir. İşte workout equipment push-up board kelimesinde de gösterir. Gösterir. Yani yanına 2-3 kelime ekleyebilir push-up board dışında. Onun dışında ne yapar başka? Push kelimesinde bile gösterebilir. Tabii alakalı, saçma geliyor şu an ama alakalı olan kelimeleri atabiliyor. Kelimeler ekleyebiliyor vesaire. Onun dışında phrase'imiz var. Phrase ne yapıyor? Buraya push-up yine board yazar. Çok geniş değil, hani 2-3 kelime eklemez. Bir kelime ekler ya da 2 kelime ekler.
Broad daha 3-4 kelime ekliyor bu arada. Push up board yapar bunu ya da push yapar ya da up yapar gibi. Ekleme yapar, çıkartma yapar ama daha dar bir alanda yapar bunları. Broad kadar zor, broad kadar geniş yapmıyor olacaktır. Exact ise arkadaşlar sizi direkt olarak hedeflediğiniz kelimede ve bunların çoğul hallerinde gösterebilir. İşte push up hedeflemiştirsiniz. Size gider push ups'da da gösterir. Sonra S takısı koyar sadece. Ya da S takısı varsa da bu S takısını çıkartabilir. Şimdi peki biz ne yapacağız diye soruyor olursanız da arkadaşlar ne yapacağınızı söyleyeyim. Bunları deneyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Bir kampanyada exact'ı denersiniz ya da bir grupta. Bir grupta phrase'i denersiniz. Bir grupta broad'u denersiniz. Çünkü bu ürüne göre kesinlikle ama kesinlikle çok değişiyor. Bir örnek vermiştim hatırlıyorsunuz. Şimdi broad yaparsın sen bunu. Senin ürününe benzerlerde vesaire de gösterir. Atıyorum mikrofon satıyorsun. Mikrofon alan adama tripod da lazım. Seni tripodda da gösterebilir gibi şeyler var. Ürünle alakalı direkt olarak yani. Bunlar bu şekilde. Biz şimdilik exact olarak ekleyelim bunların hepsine. Add keywords dedim. Exact olarak ekledim. Şimdi burada neler var? Kelimemiz egzersiz. Egzersiz kelimesinin 0.99 centlik bir maliyeti var tıklama başına. Ben bunu ne yapıyorum? Rakiplerimin bir tık daha önüne geçebilmek için 1.21 gibi bir tıklama başına ücrete çekiyorum. Burada da 1.09 var. Ben bunu 1.31'e çekiyorum. Burada da 1.06 var. Bunu da yine 1.31'e çekiyorum. Tıklama başına maliyetim. Egzersiz kelimesinde biri girip benim reklamımı gördüğünde benden 1.21 çekecek tıklandığında. Sonrasında aşağı geliyorum. Dynamic Beats Down Only, Dynamic Beats Up and Down, Fixed. Şimdi bunları detaylı anlatmıştım. Şimdi detaylı anlatmayacağım. Dynamic Beats Down Only yaparsanız eğer tıklama başına verdiğiniz bu ücreti düşürür. %100 kadar düşürebilir. Sonrasında burayı Dynamic Beats Up and Down yaptığında bunu da iki taraflı çalıştırır. Hem yükseltir hem düşürür. Rekabet fazlaysa 1.1'ini alır senin 2.42 yapabilir ya da %50 kadar düşürebilir. Devamında Fixed yaparsan da hiçbir şeye karışma, senin ne veriyorsan onu alır. Hoşuna gitmiyorsa da göstermez bu arada. Ben Dynamic Beats Up and Down'u kullanıyorum genelde. Fakat burada yine altını çiziyorum. Denemenizde fayda var. Fixed'ı dene, sende daha iyi çalışabilir. Up and Down'u dene, daha iyi çalışabilir ya da daha kötü çalışabilir. Bunların hepsini deneme yanılmayla buluyorsunuz. Buna da manuel. Bugün başlasın. No end date belirtmiyorum. Günlük bütçeme de $50 yazdım. Nedir bu $50? Burada 4 tane kelimemiz var. 3 tane kelimemiz var. Tıklanıyor. $50'ı tamamladığında günlük olarak kapanıyor. Sonrasında sonraki gün tekrar açılıyor otomatik olarak. Launch campaign dedim ve kampanyamızı oluşturmuş olduk. Hemen kampanyamız nasıl görünüyor? Kısaca ondan da bahsedeyim. Campaign Manager'a gittim tekrar. Manuel bir kampanyamız burada. Bunu kapatıyorum şimdi. Günlük $50 harcıyor. Manuel biri tıkladım. Total Targets. 3 tane target var. 3 kelime var. 3 kelime de burada görünüyor. Hepsi exact arkadaşlar. Egzersiz push up boards kelimeleri. Evet 0.77, 1.09 ve devamında 1.06'lık ortalamalar, biz de bunların üstünü veriyoruz. Impression alacağız. Impression'a karşılık görüntülenme alacağız. Görüntülenmeye karşılık tıklama alacağız. Tıklamaya karşılık bir ücret kesilecek. O egzersiz kelimesinden ya da aşağıdakilerden. Ve bu ücretlerin tıklama başına maliyeti CPC'de görünüyor olacak. Order'ın kaç order aldığını gösteriyor olacak. Ve bu orderlerden kaç dolar kazandığını sales bölümünde göreceksin. E-cost bölümünde de bu kampanya senin için karlı mı değil mi yüzdesel olarak bunu göreceksin. Biliyorsun e-cost'unun kar marjının altında olması gerekiyor ya da çok üstünde olmaması gerekiyor. Mesela %200, %100, atıyorum %200, %150 bir e-cost oranı var. Çat bunu kapat. İşte git ne bileyim phrase dene ya da başka bir şey dene ya da farklı bir kampanyada farklı bir sonuç dene. Burada ben size tabii ki bunu tam olarak %100 aktaramadım ama sistem nasıl çalışıyor? Nerede ne var? Bunları görmeniz için faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Net olarak gösterebilmem için benim bir hafta boyunca gerçekten bir şeyleri test edip ve bunları nasıl test ediyorum? Bunların kaydını almam lazım. Ve gerçekten para harcamam lazım. O yüzden elimizde olan bir şey değil. Kursiyerlerle de yapamıyoruz çünkü özelleri sonuçta. Siz kendiniz bu videoyu baz alarak denemeler yapabilirsiniz. Deneme her şey reklamda. Mutlaka ölçümleyebildiğiniz denemeler, raporlarına bakabildiğiniz denemeler yaparak reklamlarınızı geliştirin ve sizin için en iyi sonuç veren reklamı bu şekilde bulmuş olacaksınız. Umarım yararlı bir video olmuştur. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsan beğen butonuna basabilirsin. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.